proses muat mobil di KMP Teluk Sinabang. Alhamdulillah buat sahabat. Pegang aja dulu, Bang. Pegang aja dulu. Panjang di Aceh.
Tun. Di sana bang. Lu asli. Asli jam garing na. Penumpang yang tertinggal ramdor di muka lagi nih. Luar biasa KMP terus kenapa? Ada oge ini, ada oge yang jaga kapal di depan ya. Iya. Bentar bang ya, mau video bentar bang.